warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan, para kiai, para ibu nyai, sadhâjâ pengasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam sè alèngghi è pasemowan molja malem samangkèn, kita doakan samoga sadhâjâna malar moghâ èparèngana barokah omor. Malar moghâ èparèngana barokah sadhâjâ trè-santrè bân pottra-pottraèpon. Kaulâ ajunan malar moghâ mèlowa ghilina barokana. Sè molja keluarga besar dari keluarga almarhum Haji Fauzan, sè samangkèn ka'dinto mabâdâ acara peringatan Maulid Nabi sekaligus haul dari almarhum Haji Fauzan. Samoga beliau èsapora sadhâjâ dhusana, èpasalametta dhâri sèksa kobhur, èpasalametta dhâri fitna kobhur. Kaulâ ajunan sè adu'aaghi malar moghâ èkabârisa husnul khatimah. Secara khususil khusus, sè ngonjhâng bhâdhân kaulâ, Ibu Hajjah Rummanah, Hajjah Rum, beserta putri-putrièpon, èngghi ka'dinto Hajjah Maidah sareng Hajjah Ica, jhughânan sadhâjâ katoronan-katoronanèpon. Yang terhormat para pejabat pemerintah, kong-langkong kepala desa, jhughânan Bapak Camat, alhamdulillah beliau hadir. Sadhâjâ èbhu-èbhu muslimat, sebagian muslimin, sadhâjâ sè èonjhâng è malem samangkèn, rahimakumullah. To the point, ta' mènabi jhâng-lanjhâng pertama-tama, kedua-kedua, la cokop la ghellâ'. Dân ghulâ èstona andi' jadwal pangajiân kella' dhâjâ. Ajhânjhi 8.30. Samangkèn 7.30. Marèna ghulâ mon jhâ' sakejjhâ' ghâllu, bi' empèyan èghighiri. Dhâddhi pong-pong ghi' ta' èghighiri, dhâddhi ghulâ langsung to the point. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghin, Peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto sè èpabâdâ malem arè samangkèn sèttong kegiatan sè luar biasa. Anapa ma' luar biasa? Karna amolod è bulân Mandiwal. Mangkèn ghâllu marèn. Jhâ' ru-koburu ghighir, mbak. Mon amolod è bulân Molod, la biyasa. Bhender? Kèng mon amolod è lowarra bulân Molod, berarti luar biasa. Kaulâ bân panjhennengngan nèka malem arè mangkèn kang niyat asakalangkong. Nabi Muhammad adhâbu, "Ana abul arwah, wa Adam abul asybah." Engko' rèya bângaseppona erroh. Adam rowa, Nabi Adam rowa bângaseppona bhâdhân. Panjhennengngan nèka sè mangkèn sè aghuli panèka. Sè èpaghuli nèka nyamana bhâdhân, sè maghuli nèka nyamana erroh. Paham? Erroh nèka bângaseppona èngghi ka'dinto Nabi Muhammad. Bhâdhân nèka bângaseppona èngghi ka'dinto Nabi Adam. Maka malem arè mangkèn, keluarga besar è ka'dinto mabâdâ molodhân kèng niyat asokkor, asakalangkong ka asal muasal. Karna dân kaulâ bân panjhennengngan mangkèn panèka segghut nyaksikan, menyaksikan, sampai kita sendiri, bânnya' orèng ghun lebur terro metthèk ka buwâ, tapè ternyata ta' lebur nyèram bân abhuthok bhungka. Bhender? Buwâ malolo. Sè èanu, sè èhasèllaghi. Arè bulân dâteng buwâna sekian, bulân dâteng sekian. Dâri sakèng dhekkana ka buwâ, bânnya' orèng matebbhâs bhungka ghi' dâ' buwâna. Bânnya' orèng matebbhâs bhungka ghi' tadâ' buwâna. Andi' buwâna, andi' bhungkana rambutan. Polana biyasa lebbâ', pas èentarè bân dhâghâng. Èbelliyâ bârâmpa rèya? Yâ, can bâ'na bârâmpa jârèya? Yâ, mon sampè' dâ' iyâ rè la 10 juta. Iyâ, patebbhâsa 3 taon. Èpatebbhâsa 3 taon. Padahal belum tanto taon dâteng abuwâ polè. Dâri leburrâ ka buwâ. Tapè ta' pernah mèkkèr abhuthok bhungka. Ta' pernah mèkkèr nyèram bhungka. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, mangkèn nèka kanto nè, keluarga besar kanto nè. Abhuthok bhungka, nyèram bhungka. Paham, Mbah, ngoca', "Napa kodhu molodhân, Mbah, rajâ nga' nèka?" Iyâ, jhâ' ro-nèro. Èngghi, èngghi, kan? Orèng nè kan bâdâ-bâdâna bi'-dhibi' sèbâng. Dina ngala' mampuna. Ghun partanya'anna malar moghâ mampuwâ. Wah, bâdâ sampèyan, Mbah, ngoca', "Ghulâ mon ta' andi' biaya dâ' remma." Bisa sampèyan maca Qur'an, niyati molod, niyati haul. Bisa. Bisa sampèyan apasa, kor amit ka lakèna. Dhâddhi lem-malem mon asaora ghuru ngoca', jâgâi sè lakè, engko' lagghu' apasa'a. Apa bhuto satèya? Bukan, kan èngghi. Engko'. Bâ, mon tadâ', bâ, ma' la-pola sampèyan. Apa bhuto satèya? Apa marèn bhuka? Sè lakè' pas ngoca', "Saporana, engko' padâ ta' ètemmo bâktona." Jhâ' apasa. Mon èbâlâi sampèyan. Nèka ghulâ malaè polana nèka ternyata onjhâng nabinè'an. Ghulâ ghellâ' iyâ bâri' sè èbâsaghi bi' ghulâ bâdâ nama-nama sè èparèngaghi sareng Humaidi kènyek kassa. Bo ma' binè' kabbhi rè can ghulâ. Arèya padâ onjhângnga lakè'an, ternyata bâdâ lakè'an è kèyaè. Wah, ternyata nèka jhât binè'an. Dhâddhi ghulâ malaè nèka. Lakè'an sè bâdâ è kassa dhigghâl malè mèrengngaghi, kèng karowa cocok. Èngghi. Amit sampèyan, èngghi. Apasa sampèyan kalagghuna niyati molod? Bagus. Apasa sampèyan kalagghuna kèng èkèrèmmaghi ka bângaseppo? Bagus. Kèng nèka bâdâ kabhâr bâk nyaman. Terro onènga? Intifa'ul walid bi'ibadatil maulud sawa'un wahaba thawabahu am la. Orèng seppo nèka langsung mèlo ghânjhârân kalakowan bhâghussa na' poto. Èhususaghi, ta' èhususaghi, langsung mèlo. Saè. Ma' ghi' osa hususaghi polè ghellâ'. Ghi' jhâ' rèng ghun padâ sapa tao rowa. Njanno' ka bhâdhâng rowa. Sapa tao? Kan dâ' nèka. Padâna è kèyaè, enga' ghulâ ghellâ', sadhâjâ kalowargana Haji Fauzan, keluarga besar, kèng ghi' èsebbhut. Ta' èsebbhut padâ, èsebbhut padâ. Dhâddhi sampèyan, Fatihah, èhususaghi dâ' ka rèng seppo duwâ' kaulâ, èsebbhut nyamana padâ, ta' èsebbhut padâ, ta' kèra ngallè ka eppa' embu' ghulâ. Mon sampèyan la ngoca', "Rèng seppo duwâ' kaulâ," masa' pas ngallè ka rèng seppo duwâ'na Musleh? Jhâ' sampèyan bi' ghulâ tarètan laèn eppa' laèn embu'. Tarètan kèng laèn eppa' laèn embu'. Karna ghulâ bân sampèyan panèka sadhârâ. Sadhârâ napa? Padâ katoronan Nabbhi Adam. Padâ andi' ummi nyamana Hawa. Pas polè ghulâ bân sampèyan andi' tarètan sèttong aghâma, nyamana ukhuwah Islamiyah. Padâ manossana ukhuwah basyariyah. Mangkèn nèka sè along-polong enga' nèka ampon malarat. È war-lowar mangkèn dâpa' ka zamanna jung-ejjungan. Kèng ècapo' molotan, alhamdulillah, apolo. Pas bâdâ orèng pas ngoca', "Amolot satèya jung ghi-tènggiyân, berkatta jung jâ'-rajâ'ân." Dâ' masalah. Mon parlo, mon pas bâdâ rèng cè' sogina karo pas di-budina, dâggi' pas bâdâ berkat ngangghuy kulkas dua pintu. Ta' arapa, engko' dhuli onjhâng. Permasalahanna, ghellâ' non. Sedekah nè sè èbahas mon neng dâlem hadis kassa', terkecil. Terbanyak itu sedekah ndak dibahas, artinya ndak ada batas. Sampèyan pola mè' nèrona Sayyidina Abu Bakar, mon ghulâ ta' bisa. Mon Pan Bakar bisa. Ikuti cerita berikut ini. Sayyidina Umar asadhâka ka Kanjeng Nabi, èdingngaghi, Sayyidina Umar asadhâka ka Kanjeng Nabi, saparo dhunnyana èbâghi kabbhi. Pas bâdâ rèng laporan dul-mamadul ka Sayyidina Abu Bakar. Sajân bâdâ ghun tokang mamadul kèng ta' noro' asadhâka. Tokang nas-manas, sèro. Ghuru nyaman sadhâka acaca. Kan sadhâka nèka bâdâ empa'. Bâdâ sadhâka pèssè, bâdâ sadhâka tenaga, bâdâ sadhâka abhânta. Abhânta malolo. Kèng ta' sadhâka. Bâdâ tadâ'? Kalangkong. Bâdâ sadhâka nyaman sè terakhir, sadhâka manglo. La pas manglo malolo, ngritik malolo. Ghânèka dâ' bhândhâna, ghun abhândhâ jhilâ. Èngghi? Nèka pas nas-manasèn. Sampèyan ta' ngèdhing kabhâr. Ghâruwa Umar mangkèn asadhâka ka Kanjeng Nabi saparo dhunnyana. Èparèngaghi ka Kanjeng Nabi, masa' sampèyan ta' panas? Yâ enten ma' panas, satèngghâl ghulâ marèna mator ka Kanjeng Nabi. Parèksanè sareng Kanjeng Nabi, "Panjhennengngan asadhâka'a?" "Èngghi." "Saponapa?" "Sadhâjâ." "Sadhâjâ ponapa?" "Sadhâjâ dhunnyana abdhina èatorraghiyâ ka aghâma." Kan ko' la ngoca', soro jhâ' nèro. Jhâ' nèka sampèyan ghun ngèdhing kabhâr kadhâ' nèka pas mandhellik kabbhi. Sadhâjâ, èkowa. Kemudian Nabi Muhammad pas adhâbu, "Ma' napa sè èkadhina sampèyan? Adhina napa sampèyan kaangghuy kalowarghâna sampèyan? Adhina napa sampèyan kaangghuy sampèyan dhibi'?" Maka kemudian beliau adhâbu, "Dhigghâl abdhina kaangghuy abdhina bân kalowarga, adhina Allah." Arè kabhâr, Bun. Kabhâr. Mon ghulâ bân sampèyan dhigghâl. Molaè ta' tokar malolo. Èngghi, molaè ta' tokar malolo. Kong-langkong para rabu nèng bab ka'dinto. Ka'dinto sapakat bi' Nabi dâ' ka orèng sè ampon adhingghâl omor. Sè cè' sapakadhâ ulama adalah bab sadhâka. Asadaka. Maka sampèyan sè ta' andi', asadaka sampèyan tèngghâl jhâ' nya'-bânnya', mon pajhât la ta' andi', èyatorè. Mowang dhuri dhâri jhâlân, sadaka. Imatatul adza anit thariq, ka'dinto sadaqah. Bâdâ dhuri dhâri jhâlân, bâdâ pako dhâri jhâlân, bâi jhâlân, tako' nyocco' ka sokona, buwâng. Pas ngoca' sampèyan, "Ya Allah, sè abdhina mowang dhuri dhâri jhâlân, mowang pako dhâri jhâlân, kèng tako' nyocco' ka sokona orèng, padâpa'aghi ghânjhârân ka eppa' abdhina." Ghâruwa langsung èsapora, jâèpon. Alhamdulillah. Ghânèka ghun pako. Bânnè mènnya' ghuring. Mon dâlla ghenna' bân nya'-mènnya'an, ghenna' bân ti-rotina, ghenna' bân rang-sabhârangnga, wis ta' osa bahas, Ji Fauzan ta' osa bahas. Sèra sè osa bahas, ya sè apidato. Bân sè ngèdingngaghi panèka. Mon tuan rumah ta' rèng sè asadaka, ghulâ bân sampèyan mangkèn sè osa pèkkèrè. Dâ' remma carana? Dina, jhâ' nèro, sèk-sèk. Ghulâ acarèta ghi? Acarèta ghi? Sesuai bân kanto nèka. Torè. Siya. Marè èdingngaghi. Sabaqa dirhamun mi'ata alfi dirhamin. Bâdâ orèng asadaka sadirham, arè dhâng-kadhâng ghânjhârânna malebbihi orèng sè asadaka 100.000 dirham. Asadaka 10.000, kadhâng tèngghiyân bân orèng sè asadaka 400 juta. Ma' bisa? Ikuti berikut ini. Kèng nèka hadis, hadis rèng ta' andi' nèka. Mon rèng soghi jhâ' ngangghuy nèka. Lu, laèn, laèn, teggal. Sè agam seragam ghuru jhâ' ngangghuy hadis nèka. Arè bâgiyân sè ta' seragam, rè. Hadis sè ta' seragam, rè. Wahai sebagian ta' seragam, Èntè' ghâllu. Rajulun lahu malun katsir. Bâdâ rèng lakè' dhunnyana bânnya'. Ijji mukmin. Bâ ta' iyâ. Apa ijji mukmin? Sakaluwarga. Iyâ, rowa. Wis. Bânnya' dhunnyana. Fa akhadha min ardihi. Pas beliau nèka ngala' obâng. Dâri obâng sè sekian itu, sè ghulâ ta' tao. Tako' omma tao ghulâ. Sè ghulâ ta' tao ghâruwa. Mi'ata alfi dirhamin, 100.000 dirham. Katakan 400 juta. Fatasaddaqa biha. Pas beliau masadaka pèssè sè 400 juta kaangghuy masjid è bârâ'na. Nèka, srèng. Bâdâ lakèna rèng ghândhing, entar ka kolong, pèssèna karè 20.000. Polowan dhâduwâ'. Èsabâ' è kapèngnga. Pas dhi-budhina entar ka kolong, pas rabu kèyaèna. Pas kèyaèna adhâbu, "Sadhâjâ anggota kolong èso'ona sombhângnga kaangghuy masjid è bârâ'na. Sè nyambi pèssè 20.000 padâ bâdâ è tampor kèlap." Arapa paonana? Pas ngoca' lem atèna, "Jhâ' sakènga tao dâ' iyâ ta' rèng la èporop èbuwân bân engko'. Arè mon èbâghi 10.000, ta' rèng pèssè ko' karè 10. Dâ' remma mon ètanya'aghi Brimob marèna ko'? Sèra Brimob? Sè akodhung rèya." Pas mènta bherrâs, mènta apa, ko' pas dâ' emma' arè. Wah, kèyaèna asholawat. Sallallahu ala Muhammad. Pas adhâbu kèyaèna, "Edus-edus bhâjhâlân." Sallallahu alaihi wasallam. Pas kèyaèna ngabâs malolo, ka sè andi' pèssè 20.000. Pas ngoca', "Duh, kèyaè ngoleddhi polè, wana." Edus la para' dâpa'a. Jhukemmi, jhurâng saporong. Ta' nyabâ' bârâmma, nyabâ' pas karè 10 marè. Fa akhadha ahadahuma, sè ghellâ' sè andi' pèssè nèng 20.000 kassa', Pas èpondhut sapolona. Èsabâ' ka kamma? Èsabâ' ka ghânèka. Maka sè 10.000, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mon pajhât la ta' andi' polè kèng ollè terpaksa, rajâ'ân bân 400 juta, karna sè 400 juta karèna bânnya'an polè." Bânnè ghun bânnya'an, bânnya'an lo bâk lanjhâng. Mon sè 10.000, dâ' polè karè 10 lakar. Nah, oleh karena itu, jangan patah hati panjhennengngan. Panjhennengngan ta' ghâdhuwân, ayo samampuna kaulâ bân sampèyan. Mon dhâbuna kèyaè dân kaulâ, mayu mon bisa, nyèbu arè bân arè. Nyèbu arè bân arè, dâ' remma carana? Kaulâ bân sampèyan asadhâka makè sakonè'. Pas ngoca', "Rebbhâna Eppa', rebbhâna Embu'." Ya. Embiyan mon enga' nèka, embiyan jhâ' sampè' andi' prasangka. Sadhâka sè bâdâ panèka bilâ la dâpa' ka almarhum Haji Fauzan, otabâ sadhâka sè èatorraghi bilâ la dâpa', nèka bâdâ sakalè. Sala. Dalam agama kita itu yang dikenal adalah pelipatgandaan. Dhâddhi mangkèn ghânjhârân dâpa' ka Haji Fauzan, kènèng ngangghuy sareng Ji Rum pagghun ta' lowang nèka. Nèka mon bâgiyân wang-lowang, bânnya' orèng ta' endâ' èbuka'ana. Kan bâdâ orèng, bâdâ dhâbu dâri Kanjeng Nabi, "Sapa orèng sè abuka'è orèng sè apasa, maka ollè ghânjhârânna orèng sè apasa." Bhender? Ngèdhing mèyan nèka? Majora bâk seppè. Arèya la katondhu apa kèng kèburu sè nèng-tèngnga berkat rèya. Dhâddhi mon kaulâ bân sampèyan panèka abuka'è orèng sè apasa, ollè ghânjhârânna orèng sè apasa. Nèka mon sistem wang-lowangan, saya ulang, sistem dâ'-tadâ'ân, maka orèng sè èbuka'è ta' kèra endâ'. Èyatorra lèngghi bâdâ buka bersama, pas ngoca', "Saporana. Tabu' lapar-lapar molaè dâri ghu-lagghu ghânjhârân èbâghiyâ bâ'ân." "Ella, Ji, dinna, Ji, dinna, Ji. Tompes rè ko', Pak Ji." Lah, nèka nyamana orèng sè ta' paham. Ghânjhârânna pagghun. Kèng sè abuka'è nèka ollè ghânjhârân sè padâ. Dhin sè apasa? Pagghun. Dhin dhibi' sè abuka'è? Pagghun. Kèng ètambâi. Paham? Mangkana pelipatgandaan itu dalam agama jelas. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Sapa orèng sè alako sèttong kabhâghusân, bhâkal èbâlessa 10. Mon sadhâka, bânnè 10, 700. 700. Allahumma shalli ala Muhammad. Wis? Nah, mangkèn kaulâ bân embiyan sè bâdâ panèka, insyaallah sakejjhâ' aghi' nyosola Ji Fauzan. Nah, ta' rèng la ngètèk? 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 Pangajiyân nèka pajhât kodhu bâdâ sè nèka'anna. Mon ta' èberri' sè nèka jâèpon bânnè pangajiyân. Holan paha ghojo' etto', Guru. Èlang, Guru. Esensinya hilang. Sedangkan kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka, bâdâ pangajiyân haul malè enga' ka patè. Dhâddhi, torè, bâdâ pengumuman nèka, mumpung bâdâ Pak Camat. PLN Sumenep mengumumkan. Angghep mangkèn kaulâ dhâddhi kepala PLN. Kepala PLN. Pengumuman, diumumkan semua warga Gending dan Lenteng beserta sekitarnya akan terjadi pemadaman selama 3 hari berturut-turut. Lu èdingngaghi. Enjâ' rèng rè ghun acarèta rèya ma' lakowa. Adhu, èkowa. Dhâddhi polana sampèyan bâdâ pemadaman 3 arè berturut-turut, kaulâ atanya ka sampèyan. Sampèyan persiapan apa bhunten? Apaan sè èsiapaghi? Lilin. Bâdâ lampu LED ro, iyâ. Sè mon padâ odi' dhibi', mellè rang-sabârâng. Bârâmpa arè pemadaman? Apa sè padam? Lampu. Mon lampu sè padam, ma' pas cè' sèpa'an sampèyan sè pas mabâdâ apa nèka persiapan. Pemadaman nyabâ ma' adâ' persiapan. Dhu, dhu, rumor ya. Enga' Musleh umpama parpana nganga pidato, hok, wah matè, wah. Pendhânan, ghi. Bâdâ pidato. Mon mah parpana lako jhubâ'. A-TikTok siaran langsung pabhângka. Dâ' remma, è. Dâ' remma, è. Sala la ta' ollè gip, wah matè. Adhu. Ngètèk ta' ngètèk? Empèyan mon entar ka kobhurân kan ngolok salam. Dâ' remma kalimat ngolok salam kan bâdâ nga' nèka, "Wa inna insyaallah bikum lahiqun." Kami, jika Allah berkehendak, sebentar lagi akan menyusul kalian. Iyâ, jhâ' kèng ta' tao ka artèna. Dhâddhi mon bhâsa Arab la èangghep du'a kabbhi. Makè èghighiri sopir, amin. Coba mon umroh. Jhâ' rèng la ta' tao bhâsa Arab, èghighiri bân sopir soro dhuliyân, amin. Kan mon rèng Arab kan, "Ayo, ayo dhuli, dhuli. Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Kan jârèya kan? "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Pangoca' jemaah, "Amin," nèko. Ya Allah nèka artèna dhuliyân, dhuliyân, dhuliyân sanèka. Pèrèng Madhurâ, "Amin," nèko. Mangkana dhâng-kadhâng rèng-orèng setiap lagu berbahasa Arab èsangghu lagu sorga, betul? Iyâ, bhender, kan? Wah, kèng mon Laila Setalker bânnè. Bâjhi, wah. Acara adâ' rèng raddhin polè ghun Laila, terros raddhin maksudnya. Dhu, jhâ' majelis sholawat, Laila. Anu, Laila, jhâ' kata sapa Laila, rè ca'na ghulâ. Laila Setalker jârèya. Ente' èdhi'aghi ghulâ. Aro bâdâ lagu, mau aro bâdâ ngajhi sanèka, "Mauju' qalbi." Bah, orèng bang ngoca', "Allah, Allah." Iyâ. Rèya ta' tao ka artèna rowa. Mèn onèng ka artèna mauju' qalbi itu. Nèka artèna, "Sakit hatiku," dâ' iyâ. Bah, Allah, Allah. Arowa putus cinta. Oh. Pangoca' sholawatan, ya, bagus. Sholawatan cèthak, jadi, ya. Mauju' qalbi bânnè sholawatan. Arowa hancur hatiku. Patah hati rowa. Tèkowa nèng klip ro, arowa ta' akalambhiyân jhâ' ghun dâ' iyâ. Binè' ro, dhu. Ya Allah, ma' onèng ko' marè nyongngo'. Ya ongghuwân. Marè nèngko'. Pangoca', "Ma' kaè, anu ghi, bâjâ rèng lèbât." Lèbât cekka', wa. Wis, marè, marè. Wis, Allahumma shalli ala Muhammad. San la enga' ka matè ghulâ bân sampèyan ngètèk. Ta' osa ghân abâ' panèka sampè' ka Mungkar Nakir. Ghun ècabut nyabâ bhâi, "Fama dhannuka bil mautil ladzi sakratuhu min sakaratihi asyaddu min thalathimi'ati darbatin bissayf." Coba bagaimana prasangkamu tentang mati? Mati itu sebenarnya lebih sakit daripada dikoyak-koyak pedang 300 kalè. Ditebas-tebas pedang rowa, 300 kalè. Jhâ' rèng èkennèng panètè la nyok-nyok. Bâh, orèng mah ngoca', "Mon sakè' ma' bâdâ rèng matè mèsem, ghi." Can sakè', tapè mèsem. Ghulâ karè atanya ka sampèyan, pompong mangkèn pangajiân binè'an. Lahèr sakè'? Atanya, lahèr sakè'? Mangandung polè, mo? La, kaloppaè, kowa. Kaloppaè, kowa. Allah. Kaloppaè sakè'en. La ilaha illallah. Dâ' iyâ, iyâ. Enjâ' ongghuwân, ongghuwân. Hah? Arawa kaloppaè. Arè, san la dâ' iyâ ta' jâwâb. Berarti, Atanya. Rèng ngandung lesso? Lesso. Rèng lahèr sakè'? Mangandung polè. Nèka mangoca', kaloppaè. Oke, ghulâ tanya ka sampèyan. Ghulâ apidato ollè bârâmpa mennit? 3 mennit? Nah, la rosak jhâmma. Bârâmpa? 5 mennit, rosak ongghu. Bâdâ 3 mennit, bâdâ 5 mennit. Nèka jâwâbhâ sèttong, ghun. Bâdâ rèng matè mèsem, bâdâ rèng lahèr sakè' enjâ', tapè ternyata ngandung polè. Ghulâ apidato mangkèn ollè 35 mennit, empèyan rassana 3 mennit ka 5 mennit, ghulâ nyambi jhâm. Apa iki tangko anu kok? 3 mennit. 30 mennit, jhâm lebbi, bi' empèyan rassa 3 mennit ka 5 mennit. Berarti jâwâbhâ sèttong. Napa? Berarti perasaan merubah keadaan. Ya. Ya. Dhâddhi bâ'ân sè kaloppaè, ro. Aro kèng perasaan merubah keadaan. Dâ' remma? Cocok? Perasaan apa, Kè? Senneng. Sapa ngoca' nyaman, jâ? Lha, arowa. Sampè' kaloppaè kabbhi. Polè bâdâ perasaan senneng andi' ana' nèka sampè' kaloppaè kasakè'en kalowar ana'. Ya, cocok, cocok, cocok. Sanèka carètana. Mara nang, nang. Anèka mèja nèka, bi' ghulâ èangghep muslimat, ya. Masa' ko' pas ngoca' empèyan? Mon pas tekka hajat empèyan matè, pas dâ' remma. Mon pas ghulâ, iyâ kèng la sala dhibi' ngoca', kan dâ' iyâ. Matè, matè, para matè. La tangèsè, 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 tangèsè. La nèka pas ollè rahma. Bânnè Nyi Rahma. Ollè rahma. Rahma nèka napa? Nuzulil Jibril. Turunnya malaikat. Coba empèyan baca. Baca doa salamet roh. Allahumma inna nas'aluka salamatan. Boleh? Bagus. Terus. Bagus. Terus. Up. Wa rahmatan indal maut. Rahmat nalèkana, napa sè èkoca' rahmat nalèkana matè? Toronna malaèkat Jibril. Dhâddhi, mon bâdâ rèng matè, ya, ollè rahmat, malaèkat Jibril toron. Padâ bu sanèka. Èdingngaghi, ta? Ya, Musleh. Ghellurra padâ ta' tao kèya ko' rèya. Ghunèngngè kètab rèya. "Ata'rifuni, Musleh? Bâ'na enga' iyâ ka engko'? Bâ'na tao ka engko'? Bâ'na kennal ka engko'?" "Ya ta' kennal." "Ma araftu, abdhina ta' onèng." "Ana Jibril, ana Rahmah, engko' rè Jibril, Musleh, engko' rè Rahmah. Wa hum a'da'uka, aro sè peddhâng ka bâ'na mowana kabbhi, ro. Aro bânnè sapa-sapa, aro sètan, Musleh. Jhâ' toro' rowa, jhâ' aro mosona bâ'na rowa. Famut alal millatil hanafiyah, mara bâ'na satèya matè Islam, paghulâ tonton, nyang, ya." La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ètonton, paghulâ maca. Kèng orèng sè bâdâ è seddhi'na ghulâ, ta' onèng, tan. Karena itu sudah berada di alam bawah sadar. Ta' onèng, bhunten. Akhèrra, pas lèmbângnga nèka jâèpon pas èpasanèka. Nèka pas è lèmbâng nèka jâèpon aghâmbhâr sowarghâ sè èkennengnga Musleh. Sia. Salana napa ghellâ' ta' endâ', bân? Ngètèk. Makè la bâdâ sowarghâ ngètèk pagghun. Musleh nèka papeddhâng nyang ka sowarghâ nèka. Terbelalak Musleh, senneng karena ngabâs sowarghâ, malaèkat maot pas dâteng. Ètajâ' nyabâna Musleh sè ghellâ' sakè'an tèmbhâng èbâs-tebâs peddhâng 300 kalè ghâruwa. Ètajâ' karena Musleh ampon ngabâs dâ' ka sowarghâ, maka Musleh la ta' peddhâng, ta' sakè'an la ta' èghâressa. Sè bâdâ ponapa? Sennengnga ngabâs sowarghâ. Itulah yang dimaksud dengan perasaan merubah keadaan. Mandhâr sè nèka kabbhi. Amin. Mandhâr husnul khotimah. Mandhâr dhâddhi orèng sè saè. Bân barokah è dhâlem kaodi'na. Barokah è dhâlem matèna. Barokah dhâlem salastarèna matèna. Amin ya rabbal alamin. Lanjut. Dâ' remma. Nèka sè mangkat nèka. Èngghi. Ruwet kèya nèka. Hah? Arapa? Ghi' buru Isya. Kol 8.30 istiwa ghi' buru Isya. Orèng ponapa nongko. Ètambâna sakalèyan. Bâ, engko' èghighiri orèng. Sè la dhâjâ sè ngonjhâng la ollè 3 taon. Èngghi, ollè 3 taon ampon. Sè ka'ento ghi' buru ollè sataon. Èngghi. Pon, lanjut ghi. Wis, sataon. Èngghi. Wis. Èngghi. Wah, pidato sataon ghulâ, Nyè. Wis. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè salanjuttèpon, sè palèng akhèr, kaulâ bân sampèyan nèka kan terro semma'a ka Kanjeng Nabi. Èngghi? Sampèyan mon terro semma' ka Kanjeng Nabi, papadâ bân orèng, maaf, papadâ bân orèng cinta ka sèttong orèng. Sia. Si ghellur-ghellur. Bâdâ orèng cinta ka sèttong orèng. Karena tidak bisa, abâ'na kodhu apèsa. Bânnè apèsa, apèsa napa? Tugas, umpama. Angghep ghânèka pejabat, angghep Pak Camat. Kodhu, apa kan iyâ, Kè? Kodhu apinda tempat sehingga ta' apolong sareng Bu Camat. Ènte' ghâllu, aghedhâ' mondhur, yâ. Wah, Pak Camat nèka ètugas ta' gung-tanggung, ètugas è ka'emma. Beliau panèka ternyata ètugas bâdâ nèng Papua, Om. Yâ, ta' kèra jhâ' la para' pensiun, Pak Camat. Tugas bâdâ è Papua. Nèka mon kerrong ka Bu Camat, ternyata bâdâ kenangan, bâdâ lagu palèng èkaleburi bân Pak Camat bân Bu Camat. Lem-malem ro tèdung, ngèdingngaghi lagu ghânèka, seakan-akan apolong bân Bu Camat. Iyâ. Laila Setalka. Padâ bân sanèka, Bu. Èdingngaghi, dâ. Kaulâ nèka sampè' mangkèn, mon bâdâ messa'an, èmessa' bân binèna kaulâ. Pas ternyata messa'anna nèka mirip persis bân messa'anna embu' kaulâ. Kaulâ nem pèkkèr marè kerrong ka embu'. Bâdâ dhâ'ârân sè ka'dimma messa'an nèka messa'anna embu' lambâ', sè ta' kaulâ sampè' mangkèn nèka ta' ghellem kaloppaè. Kan bâdâ empa' sè ta' bisa loppa manossa nèka. Nomer sèttong, tempat kelahiran, ta' bisa lupa. Nomor dua, rengngaghin, bahasa yang dipakai sejak kecil, ndak bisa lupa. Nomor tello', makanan atau masakan ibu yang sudah sering kita makan sejak kecil, ndak bisa. Betul? Nomor empa', nèka èdingngaghin. Cinta pertama. Ah. Ta' bisa kaloppaè, tan. Sampèyan ini, èdingngaghi. "Wa kam min manzilin fil ardi ya'lafuhul fata, wa haninuhu abadan li awwali manzili." Banyak pemuda menyenangi satu tempat, sehingga mereka merantau ke mana saja mereka yang mau. Tapi tidak dapat dibohongi, hatinya tetap terpaut dan merindukan di mana pertama kali dia tinggal. Iya. Aduh, ngodâ polè. Èngghi ngodâ polè. Nah, mangkana ghulâ bân sampèyan nèka arè mangkèn nè. Mon terro apolonga bân Ghustè Kanjeng Nabi, tubuh kita jauh dari Nabi Muhammad. Nabi Muhammad bâdâ è Madinah, ghulâ bân sampèyan bâdâ è Ghândhing. Mon terro tatemmowa, terro semma'a bân Kanjeng Nabi, 33. Sè ekonomi, 33. Nompa' Lion. 33 juta. Èngghi, amin. Amin. 33, dhâr tekka hajhât. Ka Mekkah Madinah. Nètènè pesawat. Jhâ' adhârâ. Mangkèn bânnya' adhârâ. Ampon jhâ' adhârâ, tako' abâli ghân bâligâ. Pas ngoca' bâligâ antri kok rèya. Jhâ' ro-nèro Dulmawi. Anèro Dulmawi bân mat tinggal. Pantar ka Ka'bah, wah, dimma? Neng jrengngè, wah. Pas ngoca', "Wuh, ma' seppè Ka'bah èkowa." Ma' ta' seppè jhâ' jrengngè. Dhâr tekka hajhât ka Mekkah. Mekkah Madinah. Mon tekka hajhât dhâng-kadhâng, makè ta' andi' pèssè tekka. Iyâ, lha, mangkat biro. Dua kopa', berarti bânnya' ngarep ro rèya. Èngghi, malar moghâ tekka hajhât. Shallallahu ala Muhammad. Nèka empèyan, kaulâ bân empèyan jhâu dhâri Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bâdâ è Madinah, kaulâ bân sampèyan bâdâ è kanto. Mon terro semma' dâ' remma, dhâggi' malem, jâgâ as-shalat tahajjud. Cengngeng. Alarm èpamonyè. Ding, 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 ding. Bella' patè'èn. Iyâ bilâ sè jâgâ'â? Bhender. Kalagghuna manowa monyè polè. Ding, ding, ding. Patè'è polè. Tapè sènga' empèyan jhâ' putus asa, jâgâ pagghun, jâgâ pagghun, paksa, paksa, paksa. Di-budina bhâdhân sè dhâddhi alarm, bânnè HP alarm. Anapa? Kita itu bisa bila mana sudah terbiasa. Jadi bisa bila mana terbiasa. Nèka nè. Apa nyamana, Mbak? Balkis. Arè. Jhâ' nebbhu ta' èabâs, jhâ'. Ma' ta' tar-cendharan, mara. Ana, la biyasa. Coba mon sè ta' biyasa, jhâ' pabu-nebbhu, rosak. Bhender. Bân ma' ngoca', "Empèyan Kè Musleh, mon apidato, ma' bisa." Terbiasa. Jhâ' la biyasa. Mon bilân, wo, jhukemmè, jhurâng sabârâng. Ongghâ ka attas ngètè. Mangkana sampèyan mon andi' pottra, asakola è madrasah sekitar ka'ènto è lem-dâlemma kèyaè, mon bâdâ imtihanan, panoro' lomba makè ta' tao. Karna ghâruwa sè èkapentèng bânnè ollè hadiah, tapè sè èkapentèng mentalla kowat. Dinah makè lopot, makè sala. Adzan. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. Ta' arapa, jhâ'. Dâ' masalah. Dâ' masalah. Mon parlo pangoca', cocok jâ, Cong. Cocok jâ. Ma' cocok, Pak. Lekkas. Bângki. Anapa? Sè pentèng mental. Parèksanè. Ka Pak Camat. Empèyan onèng nèng è mahasiswa, bâdâ mata kuliah nyamana public speaking. Abhânta nèng bânnya'na orèng. Apa manawa ngètè, ghi? Apa polè wah nèka, wah binè' kabbhi. Ma' bocor ghulâ, yè. Èbhârengngè nèka. Wah kadhibi' ko'. Huh. Wah nè'-binè' ngabâs kabbhi. Huh. Ya Allah, loppaè makè ka hadis jhâ' ana pola. Dhâddhi, sakalangkong, Pak, sakalangkong. Zaman jenengan. Alhamdulillah. Wis. Dhâggi' tahajjud. Polè, pola, ro, pola, pola, polè. Napa bur-leburna Kanjeng Nabi? Sèttong conto sampèyan, lebur apasa Senin Kemis. Kèng amit can ghulâ ghâruwa. Senin Kemis, salala ta' apasa paghi' ko'-nako' orèng. Pangoca', "Sènga' ghilâ. Jhâ' ros-terrossaghi." Ghi' ghilâ, ghilâ. Lah, ro sè ngoca' dâ' iyâ, ro, aro ghilâ ghi' ta' ghilâ. Ghilâ ghi' ta'? Ghilâ ghi' ta' ghilâ? Bhender? Polè. Mara èdingngaghi polè. Nyarè bur-lebburna Kanjeng Nabi, sèttong conto. Conto nèka. Empèyan niyatin di dalam semua aktivitas ibadah, aktivitas kebaikan, niati ibadah. Conto, suami datang, sampèyan mabhunga, bânnè pas ngo-rongo. Oh. Halo? Mèsem, ro. Lu jhâ' rèng dhâng-kadhâng, ya Allah, ondhem malolo. Ta' ghenna' bân lap-kèlap pelontong. Coba, ro. Empèyan terro onèng akhlakka Nabi? Torè noro'è Musleh. Satu, badlun nada. Ongghu molèya, ko'. Orèng molaè ghellâ' soro abhânta. Ghun ngonca' nganèka empèyan la lesso. Èkèr kan ta' lesso, ya colo' kosong nyo' kabbhi. Ayo, badlun nada. Sip. Sip. Kafful adza. Sip, kena lebur, yo. Wes. Polè? Ihtimalul adza. Sè terakhir, al-basyasya fil wajhi. Ya, la tao salè jâ' bânnè TK. Pertama, badlun nada, memberikan kebaikan. Mangkèn keluarga besar Haji Fauzan memberikan kebaikan. Aparèng sadhâjâna ka panjhennengngan. Nèka nyamana badlun nada. Kaulâ bân sampèyan mabhunga dâ' ka keluarga besar Jirum, mangkèn hadir kaulâ bân sampèyan. Kaulâ mangkèn hadir, empèyan hadir. Kaulâ sè cè' sakalangkongnga, empèyan hadir. Mon ghun kaulâ kadhibi', nyo'on sapora. Kaulâ soro apidato padâ orèngnga, Bapa'. Ghuru nyaman kaulâ lèlè ghilân. Dhâddhi kaulâ ngoca' sakalangkong. Badlun nada. Yang kedua, kafful adza. Menahan diri, malè ta' nyakè'è orèng, jhâ' bur-lebur nyakè'è orèng. Yang ketiga, nèka sè berrâ', kaulâ ta' bisa terro mangkèn. Napa? Ihtimalul adza. Kowat èsakè'è orèng. Jhâ'. No, no, no. Dhâddhi makè èsakè'è bân orèng mèsem. Duh. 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 Bisa empèyan? Kaulâ sampè' mangkèn, alhamdulillah, ta' bisa. Nabi luar biasa, bisa. Kèng mon can potongan cora' bâdâ sè bisa. Bisa. Arapa ma' bisa? La lo'-lo'. Mon orèng nèka pegghellân, dhâng-kadhâng makè bhântana so' ta' maso' akal. Torè mon ta'. Arèya mon pas sampè' terjadi, èsabâ' dimma tang mowa? Iyâ, pagghun dinna'. Èsabâ' è monteng, dhi. Bâdâ, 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 bâdâ. Bâdâ orèng taburjuk sokona ka calathongnga sapè. Pangoca', "Matana sapa mowang calathong?" È dimma bâdâ mata mowang calathong? Ayo. Bhender? Sè sala tatangghâna, sè koca'è patè. Patè. Kurang ajar, patè. Sè koca'è ta' pegghel, jâ. Ma' ta' pegghel bâ'na. Apa? Èdingngaghi, wa. Sapa sè koca'è? Patè, rowa. Bânnè engko' ro ngoca'è patè, ro. Kèng nyang patè pangoca', "Sala apa polè ko' rè kennèng?" Padâ bân orèng èsoro ajâgâ bârung, kèng ta' tao carana abhânta bân orèng. Sampèyan lèlè, sampèyan ajâm, sampèyan, ya Allah, orèng la obâ hèwan kabbhi. Sampèyan bellu'. Sampèyan sapè? Papa teppa' romona tanya, "Sampèyan adhâ'ârâ napa?" Mon ghulâ sè ètanya'aghi, "Sampèyan Musleh?" Ah, apa? Pas ngoca', "Sampèyan bellu'?" Ghulâ la dhâddhiyâ bellu' ghi' dhi'-odhi'. Bâjâ èngghi ma' nyarè lakong. Bhender? Yang terakhir nih, al-basyasya fil wajhi. Akhlakka Nabi nèka selalu tersenyum jika dipandang oleh orang. Ya. Demikian yang bisa saya sampaikan. Saya takut digigiri orang. Aduh, bhender 8.30. Sè ngabbhâr ghulâ ta' tao, ta'. Ghulâ jhânjhi 8.30, mangkèn 8.30 korang 7 mennit. Ngabbhâr dâ' remma kella' dâjâ. Saka'dinto, Bu Haji, sakalangkong, untuk sakalangkong atas onjhângannèpon. Ghulâ. Alhamdulillah, bân mator sakalangkong atas sadhâjâ pa-ponapa sè èparèngaghi keluarga besar ka'dinto dâ' ka pondhuk dân ghulâ mator sakalangkong. Mandhâr moghâ Allah sè malessa sè langkong samporna. Mandhâr moghâ parèngana tekka hajhât bârâs salamet sehat wal afiat.